Sania. Sois gai, secoue au vent ta tête libre et fière, respire à plein poumon ta brise printanière. Ris au beau jour, jouis, rimeur insoucieux, des parfums de la terre et de l'azur des cieux. De ton avril cueillant les plaisirs et les roses, raille nos soins jaloux, nos souvenirs moroses, et d'une lèvre vive où rit ta liberté, de tes bonheurs premiers bois le vin enchanté. Ton heure aussi viendra. Sur cette blonde tête, oiseau de flamme, un jour s'abattra la tempête. Comme en un ciel d'été, sans pluie et sans éclair, la foudre tout à coup éclate au fond des airs. Un jour, enveloppé d'un invisible orage, tu sentiras pâlir et mourir ton courage. Subitement frappé, sous le trait acéré, s'affaissera ton cœur en proie au mal sacré. Tu blêmiras, tes yeux perdront leur jeune flamme, une indicible angoisse habitera ton âme. Vaste et morne, un désir sans fond comme la mer, ballottera tes jours dans un délire amer. Vague, sombre, rongé d'une âpre inquiétude, pour y souffrir en paix cherchant la solitude, tu fuiras tes amis. Ton esprit studieux, dans les livres, dans l'art au plaisir sérieux, ne mettra plus sa joie. Et la muse, elle-même, celle qui nous est douce et mérite qu'on l'aime, la muse aura perdu sur ton cœur tout pouvoir. Ta fierté, le présent, l'avenir, le devoir, tout sera délaissé. Sans flamme et sans génie, tu ne penseras plus. La fiévreuse insomnie envahira ta couche. Un songe sans réveil, de ta paupière sèche écartant le sommeil, embrasera tes nuits. Dans ton cerveau débile, brûlera fixe et belle une image immobile. Implorant l'aube, hélas, pour rafraîchir tes mots, tu chercheras la paix et l'ombre des rameaux. Devant le calme auguste et le bonheur des choses, tu sentiras tes yeux s'emplir de pleurs sans cause. Les grands bois, leur silence ou charme apaisant, berceront, mais en vain, tes souvenirs cuisants. Ni l'haleine des eaux, ni le vent des pelouses n'éteindront l'âpre feu de tes veines jalouses. La paix des bois, la paix immuable des cieux, impassible ironie, irriteront tes yeux. Alors, ô déplorable, ô triste créature, comme la muse et l'art, tu fuiras la nature. Par la douleur aigrie de toi-même lassé, traînant partout au flanc le trait qui t'a blessé, à des pas adorés rivés comme un esclave, sans vertu pour porter ou briser ton entrave, tu vivras, jusqu'au jour où, sous l'âcre poison, après ton cœur sentant défaillir ta raison, sentant, sous l'action rongeante de ta peine, se fausser ta nature et naître en toi la haine, toi-même, épouvanté qu'on doive t'en souffrir, tu maudiras ton mal sans vouloir guérir. Et tant de désespoir, pourquoi? Pour peu de choses, pour un sourire éclos sur quelques lèvres roses, pour quelques têtes vides aux cheveux parfumés, pour deux yeux bleus ou noirs par l'enfer allumé. Oh vous, par qui le mal est entré dans le monde, race en calamité, en misère féconde, de qui l'instinct cruel et plein de vanité nous sait tout prendre, tout, jusqu'à notre fierté. Race d'enchantement et de ruse pourvue, le curieux désir de voir et d'être vu est tout votre cœur. Mère et fille du péché, comme Ève, votre esprit frivole n'est touché que par l'éclat du faux. Vous aimez l'imposture, ce qui flatte ou reluit. Si le sort en pâture vous livre une âme ouverte à l'infini désir, vous trouvez à la perdre un étrange plaisir. Vous brisez, vous brûlez dans cette âme flétrie, l'idéal, cette fleur de l'Éden, sa patrie. Et vous, nos compagnons de troubles et de douleurs, vous dont la lèvre c'est l'amertume des pleurs, hommes,
tête encore de cheveux couronnés, vieillard, front qu'a blanchi la neige des années, jeune et vieux, parlez, et, la main sur le cœur, dites, en est-il un parmi vous qui, vainqueur de la vipère, ait supporté sans perdre haleine le poids de son amour ou le poids de sa haine? En est-il parmi vous un seul qui, mâle et fier, ait pu s'en défaillir boire le miel amer, et qui, l'angoisse au flanc, éperdu de souffrance, n'ait blasphémé jamais la vie et l'espérance? En est-il là un seul, doux et fort jusqu'au bout, Job de la passion, sur son fumier debout, qui n'ait un jour maudit le Dieu de sa jeunesse? S'il en est un, eh bien, que notre œil le connaisse, que pour nous enseigner il se lève entre nous, que je le vois et l'aime, et l'envie à genoux. Muse, dès le berceau, toi qui fus ma nourrice, toi la mère et la sœur et la consolatrice, si ton culte jamais à mon esprit fut cher, entends ce cri poussé par mon âme et ma chair. Ce n'est point aujourd'hui pour moi que je t'implore, mon cœur ne saigne plus, bien qu'il palpite encore. Ma veine est desséchée et mon jour est rempli. Ce qu'il me faut cueillir, c'est la fleur de l'oubli. Eh bien, soit, lavez-vous, croissez sur mes ruines, vos roses sans parfum, mais aussi sans épines. Dans mon sentier désert, sur mon stérile écueil, berçant au vent des nuits vos emblèmes de deuil, levez-vous. Et toi, meurs, jeunesse inassouvie. Rêve impossible acquis, mon nom, mon art, ma vie. J'avais tout immolé. Longtemps, lâche, énervé, j'ai pâli, j'ai langui d'un bonheur introuvé. J'ai pu longtemps, ô muse, ô ma seconde mère, te préférer une ombre, une aride chimère. Mais ils sont loin, ces jours d'ardente oisiveté. Avec mon cœur tu m'as rendu ma liberté. Clémente amie, eh bien, par mon retour sincère, par mes jours expiés de honte et de misère, par ces pleurs dont toi seul as su tarir les flots, par ton sein maternel qui berça mes sanglots, par ton culte sacré, par notre amour suprême, entends ma voix priant pour un autre moi-même, pour l'un des tiens, ô muse, une âme dans sa fleur, l'enfant spirituel que s'est donné mon cœur. De tes tristes élus, il porte au front le signe. Garde pour tes lacs bleus, garde les jours du cygne. Que ton oiseau divin n'aille point à son tour saigner, proie innocente, au cerf du vautour. Contre l'homme et la vie, et le monde et son piège, défends ce jeune esprit, ô muse, et le protège. Que ce lys virginal à ton ombre bercé, du ver au dard mortel ne soit jamais blessé, close au vent des si-bas, que cette âme choisie ne s'ouvre qu'à ta brise heureuse, ô poésie. Que la femme sans cœur épargne-lui les fers. Sauve au moins, sauve un fils des maux par tous souffert.